teman siapa nih? Enggak, price-nya Oke. 220. Kita pakai pet lah ya. Parkirnya 14.000 sama Oke. Kayaknya isi. Aman. Sepertinya. Maju. Kayaknya habis bos, bukan belum dinyalahin set ininya. Grafiknya kurang ajar. Gak apa-apa. Sip. Oke. Grafik. Oke. Lawan gini mah gak usah diaktifin kan slime-nya. Sayang. Iyalah, sayang. Gue malu nanti. Gue pakai. Itu bisa bunuh teman sendiri dia. Gimana ceritanya? Widih. Widih. gila, nambahnya 7 langsung coy. MVP. Widih. Asli. 10 besar ya. Kita harus 3 kali menang awalnya tahu. Poinnya gede. Coba aja. 3 pertama masih gede kayak. Sabar sih. Kelakuan tuh. Belum voice juga. Biji. Lebih Biji lu gampang. kan. Kita lupa tuh sampai tuh. Iya. Sudah. Slow hand. Iya, oke. Lu nafsuan amat sih. Iya lu kan untung-untung gampang. Ntar ketemu ini lo Bitcoin lo, mampus lu. Ketemu Bitcoin lu. Aduh, Nangis darah ntar lu. Ya kemarin. kita play that aja pas ketemu Bitcoin. Hen, udah. Oi, udah oke. Iya, ngapain sih lu hand dari tadi? Lama Wah banget. nih orang banyak ngelamun nih anjir. Iya. Cut ya. Tetereret. Kalau lu matikan masih ada tuh yang hidupin. Enggak, Delusion. usah dihidupin. Delusion. Ah, Si Metal Nasla. Full delusion tuh. Waduh Si nasi. Nasla. Nah, Henry itu siapa Robert? Waduh. Kita record nih. Bukan sih. Yuk. Langsung kena saja. Lu setengah darah tuh. Kemudian di mana aja? Ini gua tuh tadi ke ini ternyata. Udah concentration belum? Belum Belum, concentration. gua slime. Ada akses sabar. ini ya? Tuh dapat ber. Udah belum? Enggak. Udah concentration. Apa-apa. Udah. Mati. Udah. Tinggal Mackenzie. Terus ngapain nih kita? Mackenzie-nya nih sakit. Mati dah. Tunggu. Siapa itu sih anaknya? Nggak tahu. Knight ada skill yang bikin pusing ya? Apa? Ada Ada. Karena yang dulu ditabrak kayak disundul gitu ceritanya. Enggak, bukan di stun, tapi kayak kita jadi Knockback. confused gitu kayak kena bel. Oh itu ininya random dia, random. Oh, Dia punya debuff tapi random. I see. Kok slime gue cepet banget tadi. Dia di sebelah kanan Ben. iya. Nah, tuh. Lu makan slime. Ada makan. Sabar ya. Dark Save ya. Udah mati. Biarnya mati guys. Pusatnya aja langsung. Iya. Ini gue teruduk.
Aduh, keroget lagi. Sudah concentration biar nggak bisa ditarik-tarik sih. Oke. Sekarang Mackenzie. Iya. Tunggu. Gue tarik. Set. Naiknya. Kenaknya. Bentar. Oke. Keluar aja. Mungkin. Ya nggak apa-apa. Kita mau. Oh keluar ya. Bentar, sabar. Oke. Habis menang biasanya ngeselin lagi. Iya, nggak tahu lah. Mudah-mudahan. Dapatnya ngeselin lagi habis menang. Enggak tahu ya kita. Oh udah oh belum ding. Fix. Setea kurang 3 Tea berapa sih poinnya sekarang? Tea ranking berapa Tea? 14. Udah lah, kayaknya nggak bisa nembus 10 deh ini. Kalau menang Oh terus, iya yang 10 udah 60-an. kalau menang terus bisa. Ayo coba. Harus 30 kali menang itu baru nembus 60 aku kayaknya. Aku baru berapa? 11. Kalau MVP sih bisa kayaknya Teh. 11. SCP 1 kan cuma dapat 3 poin ya atau 2? 2. Oh ini kamu heal aja gak? Kayaknya gampang ini. Ini mudah-mudahan ini gampang sih kayaknya ya. Jadi Bisa 2 loh Ben. Jangan main-main loh. Ya kan ada archer kita. Archer. Ini wizardnya diseruduk mati sendiri kan lihat. Iya. Oh iya. Wah lu parah banget. ini gue gimana? Ini susah. Ini heal yang banyak. Tunggu ya. Concentration bos udah. Tarik. Tuh. Nggak nyalain Safi nanti tadi. Siapa lu? Iya. Enggak apa-apa lah. Dia lari lagi. Tarik. Tuh. Mati-matinya. Dia lari terus. Coba. Buat terabak lagi. Kayaknya lama banget. Gue kena apa nih? Ngecerit mulu. Dia diem lagi. Bentar, gue lambatin. Concentration tuh bos. Kena. Mati nih dia. Nah, dia pakai masuk safety wall bawaan. Iya, dia nggak tahu. Tembus padahal. Heal terus ya. Wizardnya. Aduh, aku ngelak kayaknya ada. Aku nggak usah hit dulu ya. Sisa satu sih. Ya, Udah. Heal aku ya. Loh, Kalau tekan nomor 1. Weh, Tea MVP. oke. Ayo lagi Tea. Lagi. Thank you guys. Terima kasih telah di GB. Ya kalinya sih mesti maju sih. Terus, kayak ya. maju dikit-dikit gitu. Come on. Bisa. Ya kalau dia nggak dikejar bisa Om Ben. Kalau dia disundul-sundul itu. Iya, itu yang susah. Kalau musuhnya gampang kayak gini bisa maju. Kalau yang kayak tadi. Iya. Wits. Concentration dah. Lihat deh. Belum, tunggu bar. Gue jadi slam. Tuh. Dah tuh. Gua dah. Ini defense sih mereka. Iya. Guys, Bisa Tea lo. Kejar 2 wizard ya. aku diituin 3 orang. Wih, Itu nan turunan. Ya ini loh. Aman nggak? oh guys. Concentration Tambah tuh. lagi di Itu sini. Iya. Beneran. kita lihat aja. Tuh, gue sundur. Gua sundur. Mampus. Nggak bisa aku Mati. keras bentar lah. Oke. Tunggu. Nggak bisa gerak. Aku nggak usah hit dulu ya archernya biar aja kali dapat ini. Ini bisa Kamu dapat rank. udah mati. Samping wizardnya CT aja kan? dah. Dah. Udah heal terus Lu? ya. Ya benar untung. Oh, Ya. udah. MVP. 5 juta. Udah MVP. Stres juga terakhir-terakhirnya.
5 kali lagi tuh. Oke. Dapat 2 kan, Kak? Dapat 3. Dapat 3. Iya. Lumayan. Lumayan. 3 kali. Aku turun guys jadi 15. Tuh 15 udah 15 dia. Ah, turun itu mah dia. Kok turun? Tadi kan 14. Kok tuh? Oh, berarti naik yang di atasnya. Tapi enggak, yang di atas tetap 62 sih itunya. Masih bisa dikejar. Mereka baru menang berarti itu. Kalian 1. Right, Wah. Ship. Silent ship. Dari itu Atas yang ke Dia armor. ah, Oh, Valkyrie dia. Armor Queen. Mai. Lu maju ya, Mai. Oke. Aku pukulin wizard kalau enggak Chris ya. WS-nya pakai Oke. KTA tuh. Wizardnya yang topi itu topi kapten. Iya. Gue cepet kali itu WS-nya. Gue Tuh. Tuh Tuh konsentrasi tuh, dimakan. Bang. Udah belum? Udah belum? Udah. gue biasanya juga. Gue tarik. Ah, tuh. Stun bisa nggak? Nggak kena ya stun. Tuh. Ini wizardnya. Aduh, bisa kena. Ngecelin wizard. Yang topi aja yang di sini. Ini yang emas ini. Ini udah tanggung sih. Ah, mana? Ada Ini wizard di situ. topi emas ini loh yang emas. Gue ke Apaan PR sih? terus ya, kalian kesana aja. Gue ke PR nih gangguin terus. Lama banget, Wen. Ini wizardnya ke gue semua nih. Slime lagi. Asap. Gebuk. Betul. Ya, udah mati tuh. Udah ada. Ini. Kalau udah bisa ini langsung bantu PR ya. Langsung bantu PR. Nah, ini 2 nih lengket nih. Aduh, tarik lagi dia. Nombet nggak kurang-kurang aja. Ya iya, dia lari terus gimana? Tukaran. Lu ajar wizardnya ke gue terus anjir. Ini kita di 15 ini. Ini Iya. gue datang. Gue tarik tuh. Bantu defend dulu, Bet. Iya. Biar gue pukulin dulu aja ini. Si Bing Bong, oke freeze. Hen, storm gas. Ya, Numpuk nih. Waduh. Udah anjir. Lu nyuruh gue strom gas ke yang mana? Ke yang yang dimakan selain kerumunan dimakan apa yang kebisnya? freeze-nya tadi. Kok kerumunan dong biar mereka. Ayo. Otomatis itu ya. Udah Tuh udah sekarat. 15 langsung dia. PR. Tuh udah sekarat, Om Ben. Stun. Ini gua. Enggak. Aduh, nggak punya MP. Dikit lagi. Gua enggak punya MP. Udah mati. Udah mati dah tuh. Oke. Gas. Ntar Udah wizardnya tuh. gua nggak ada MP. Gua udah isi MP sih. Konsentrasi. Tuh defend apa aja apa ya? Gua nyari archer. Masuk aja dah. Archernya lari lagi. Wizardnya aja yang topi wizard, kapten yang wizard. emas. Hmm. Yang emas itu Om Ben. Iya, gua dibukuin bentar. Gua bersek sih. Matiin. Hmm. Oke, Bang. Oke, bisa. Waduh, buku lagi tuh. Slime, aduh, lengkap dah hidup gua. Ya, elah buku lagi. Dasar anak biji. Concentration aja. Nggak ada mana. Bukan, apa? Masih bersek. Bentar lagi baru bisa. Sabar ya. Tuh concentration. Tuh makan slime. Baru Ah ini aja deh yang deket bangke. Tuh, concentration tuh. Mati dia nih. Gua kenapa di slime sih? Aduh, Kalian ini mau sampai jam 10 atau 10 kali doang? bebas. Serah. Maunya Ikut gimana? Kayaknya enak ya. Kenapa? Lagi enak deh aku malah KPM lama-lama. Oh ya udah, bebas kita. Ya udah 10 kali aja. Mau 10 Tunggu kali. reward. Mau berapa kali bebas. Lu defend aja, Om Ben. Oke. Lu sana sendiri sana. Gua di sini aja.
Ngelas nih, ngejar Tia lagi nih. Ini WS nya ya, gue tarik ya, gue tarik ya. Tunggu biar dia kesini. Guys, langsung Oh. langsung kesini semua Lo deh. ya. Udah. Nih. Mau dikepung guys. Tunggu gue lambatin. Tuh, Concentration-nya jalan terus aja kemana? Aduh, gue kesan si Mai terus. ngapain anjir? Dia nggak bakal bisa ngejar Tia tuh. Udah gue lambatin tuh Tia. Tuh. Bang Archer ke gua. Wah, dia nabrak. Dia mau nabrak Tia. Tunggu, gue datang Tia. Ah, Mai kalau bisa bantuin Mai ya, cepet. Gue tarik. Tunggu ya. Kayaknya nggak bisa ya dia. Tuh, gue tarik. Gue stun. Dah. Gue kena lagi stun langsung. Udah sisa setengah darah nih. Concentration. Kalau ada yang bisa bantuin, aduh, makan Slim. Gak bisa, gue kejauhan. aduh, Javan brother. Aduh, Tia lari aja ya, gue ke saber ya. dia Gimana? mulai defend nih. Mulai dua arah. Oke, Kepung dua arah. Bantu. gue ke PR. Kemana ya? Bingung juga. Ini gue ke PR-nya, udah ke PR-nya gue. Gue tarik Aduh, tuh. slime ngeselin buset. Concentration. Tunggu. Tuh, concentration. Udah. Gue juga concentration sih bro. Tunggu ya. Udah mau mati nih. Iya, Siapapun yang dekat. Ke slime. ini selain dia. Bisa. Aduh, Archernya. Tolongin mungkin yang ganggu aku tuh Archer yang lagi mukulin aku. Mati, udah. Udah mati. Oke. Bar, gue bersabar. Archer. Iya, sama udah besar. Kita sendirian. Iya, aku udah di Jokendro malah ke sebelah dia. Udah mati. Udah. Itu WS-nya dari tadi ngejarin Theo itu. Awalnya Ngakak lah. gue lambat-lambatin dia doang tadi. Chandri melahan duel dia. Ya si kampret emang nih beruang setan ini. Iya nih. Jauh gue bukannya maju lari. Gak bisa, itu tetap stun. Gue Udah mati. mati nih satu lagi. Pan. Mati lu. Maju jauh gue setan. Nggak taunya dia di sini lagi duel buset. Ngapain? Kita sendirian. Ngakak banget. Kirain kita kan jaga CTA ya. Oke.